Sé influencer y crea contenido con menos de 120.000 pesos colombianos. Con este kit de trípode, luz y micrófono. Es muy fácil de usar y práctico de llevar. También tiene su temporizador y la luz viene a 3 niveles. Hecho con policarbonato recubierto en gel para proteger los teléfonos y tablets del riesgo de caídas al estar en uso. Es muy fácil armar y usarlo de forma vertical o horizontal. Contamos con envío gratis y pago contra entrega.